no hay asigun puede aguanta el su emosyon y rabio. Este un PNP staff member designado na 55th Special Action Force na tawi-tawi. Después que puede saber, desde su mismo primo, quien ya está na su residencia, alina HB Homes na tumaga, cuando avisa con él que él su mujer, tiene otro hombre, ta está na su residencia ayer aga. Estaba pa siguro na su assignment na tawi-tawi. Este si PO1 Eduardo Anudin ayer, y decidí sorpresa era con el su anak na di la residensya, y su mujer para man bakasyon. Pero cuando na puerta pa lang, iya sanggaya con el su primo, iya habla con el si cosa el tapasa adentro del casa. Wala kaming dapat magiging problema dahil pinunta ko dito para sa anak ko. Imbes na anak ko matatagpuan sa bahay, leksyon naman. Ibang lalaki ang inaalagaan, di ba? Yan ang ginawa ko. Dito sa bansa. Nag-Muslim mo lang. Ikaw ay nagsasabi ko ang sagot mo lang. So, may siyempre, yun na. Yun na yung sagot eh. Yun na rin ang hinahanap ko. Magdalawang salita. Kasi kung talaga siya yun, sasabihin ko talaga na kung yun talaga, kung hindi ako nalit, kung dumating sa mga aeroplano ng 7 o'clock, yung may early flight katulad ng mga, mahabutan ko talaga sa siya. Ngunit ay nagpapalagay kasi may picture sila. Nilabas ko man sa maraming sa lahat sa mga dito. Ang mura mo. Sabi ko, ganyan ang ginagawa sa akin. Nandun ako nagpapakahirap sa tao-tao. Sandaan yung mga operasyon ng mga trabaho namin. Tapos, ikaw sabi ko sa akin, pinampal ng asawa ko. Enseguida si entra el pulis na su residencia, donde presente el mga familia del su mujer na lugar. Pero él más ya aumenta el su desgusto. Si porque como tolera el familia del su mujer, el cosa taas este a mediante, el Italian na sumisyon na tawi-tawi ta sirbi con el nasyon. Y él, ya pwede tira con el biktima, nombrado como si Alfred Tan, residente del Talon-Talon, estudyante pa lang de kolehiyo. Ang sakit dito, pinagkakaroon ng kapatid niya, ng kaibigan niya, at yung kayo sa asawa ko, walang alam sa mga ganyang bagay. Hindi nila alam yung nangyayari. Yung pagsisisi, tingin ko parang wala akong pinagsisisihan. Kasi ako yung bihado. Pero yung pamamahay ko, ginawa ng hindi karapat-dapat. At saka alam naman siguro natin lahat, iba talaga sa anong Muslim. Cuando uhi con el tiro, el mga okupante del casa ya andamira con el cuarto, y habla que hindi gali amo el persona kung kanya pwede tira el pulis. After na settle ko na doon, na nandoon na siya, inalaga, nilisina ng mga doctors doon. So, ang ginawa ko, alam ko naman yung batas. So, dahil eka nga na useless naman yung pinag-aralan natin kung tayo ang papasok ng batas tayo, tapos tayo ang lalabag mo. Ginawa ko yun bilang ako na lalaki, di padre di pamilya. So, after yung ginawa ko na bilang pagkalawasi ko sa loob ng pamamahay ko, bilang batas naman ang sinusunod sa akin at batas din ako, kaya sinurrender ko sa sarili ko. Nag-blatter ako dito sa police station Santa Maria. Ya explica si Anudin, kenway ele abusa con el su uniforme, llevando el nombre del staff, siendo asigun con ele ya hace con este como su personal problema, que debe ele enfrentar. Después que él personalmente ya le va con el víctima na hospital, él también personalmente yaman blatter con el incidente, y yaman surrender na estasyon de policía na Santa Maria, donde él yaman surrender el su 9mm Glock pistol, kaya usa él na krimen. Él ahora detenido na celda del pulis na Santa Maria, donde él posiblemente enfrenta el caso de homicide, mientras el víctima ahora critical pa el kondisyon na hospital. Ya procura el news team saca el lado del suspect, pero cuando llega kami na su residencia, no hay más este mga gente. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.